flood situation in Assam has taken a worst turnover with over 8 lakh residents from 1,556 villages covering 68 revenue circles in 21 districts of state being adversely affected in this massive flood. So far, 3 persons have already lost their lives due to flood and landslide incidents reported from Golaghat and Dima Hasao district of state. Brahmaputra in Jorhat, Sonitpur, Kamrup, Gwalpara and Dhubri, Buridihing in Dibrugarh, Disang in Sibsagar, and other major streams and rivers of the state are flowing above the danger mark. Authorities concerned have also imposed speed restrictions for vehicles flying on the National Highway number 37 that passes to the World Heritage Site of Kaziranga, keeping in concern of the safety of animals that will be moving in search of food and higher lands after being affected in this massive flood. ইয়াতে বানপানীটো বহাগৰ পৰা হৈ আছে বহাগৰ পৰা মাজত জেঠ মাহটো গেল কিবাকে এই বাহচা দিছিল দিয়াতে এতিয়া ফাৰ্ষ্ট পানী অহাৰ লগে লগে এতিয়া গোটাইখিনি উঠাই লৈ গ'ল এতে কি কৰে চৰকাৰে কি নকৰে এতিয়ালৈকে হেৰি কৰা নাই সিহঁতে কয় যে আমি ঠিকা আনিম বছৰ বছৰ কৈ থাকে বছৰ বছৰ আমাক মানে ঠগাই আছে ঠগাতে এই গতি আজি 4 ঘৰ গেল আয়েৰ আগত গেল 2 ঘৰ এনেকৈ যাতে আৰু তো 4-5 ঘৰ আৰু যাবই এতিয়া কেতিয়া কি কৰিব এগুলা মিছা পৰিবৰ্তন দেয় দি পেলাই যেতিয়া ইলেকশ্যন আহে ইলেকশ্যনৰ টাইমত ফুটকিটা লাগে এটো কাম কৰিম অমুকটো কৰিম আমি এটো নাচাও আমাৰ ৰাস্তা ঘাট একো নালাগে আমাৰ নদীৰ কামটো কৰক Right now I'm standing at the Central Water Commission District site in Kamrup Metro and you can see here you can see the water level is already crossing the danger mark as being told by the concerned authorities. It is being said that the water level crossed the danger mark 2 days back and now it is flowing above the danger level. So keeping in concern of the safety of the residents, Kamrup Metro has already ordered by cancellation of ferry services in the mighty Brahmaputra. Hey, do. এসপ্তাহ হ'ল এসপ্তাহৰ মাজত আজি 4 দিন হ'ল 4-5 ঘৰমান গেল আৰু এই কেইঘৰমানৰ জাং হিচাপত আছে এতিয়া কোনো চাবও নাহে কেইজনমান আছে এন্তৰ ঘৰত যাই কিনে আৰু কেইজনমান আছে ৰাজখলাত এনেকৈ আছে আৰু কিবা মানে বেলেগ ঘৰত যাই কিনে জ্বৰ আজি 3 দিন হ'ল জ্বৰ ৰাতিপুৱা ঠাণ্ডা পানী খুচি অলপ মানে এইখিনি কাম কৰোঁতে একদম থাকিব নোৱাৰা হৈ গৈছোঁ কপি একদম বিৰাট জ্বৰ উঠছি পিল খাই পেলাই অলপমান এইকেইদিনতো লগানে আছোঁ ভাতে খোৱা নাই আজি 2 দিন ভাতে খাব পৰা নাই আজি বেলেগৰ ঘৰত অলপমান বনাই আনি কিনে এই 2 টুকুৰমান খাব তাকো ইচ্ছা নাই জ্বৰৰ কাৰণে পুঠিমাৰি শুক্লাই আৰু ডং 3টা নদীৰ মাজত আমি যোগাযোগৰ ব্যৱস্থা কৰিব পৰা নাই খোৱা লোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিব পৰা নাই আৰু গৰু মাথৰিত দিয়া হৈছে এতিয়া কিবাকৈ ৰাখি থকা গৈছে আৰু গৰুকেইটা
Assam government has put into service the NDRF and SDRF personnel in the flood-affected areas for rescue and search operation. At present, 68 relief camps have been made operational across the flood-affected areas, where almost 7,643 affected people are taking shelters. Chief Minister of State Sarvana Sunwal has also ordered the district commissioners of all districts in state to take a note of the health facilities being provided by the state government. Meanwhile, expressing serious concern over the failure of the authorities concerned in providing relief materials, flood-hit people in Bongaigaon has blocked the national highway number 31, keeping in concern that the authorities are neglecting to provide adequate facilities in these critical hours. So, we Ismozo will keep a track on the flood situation in Assam, keeping in concern to the World Heritage Site, the Kaziranga National Park. It's already reeling underwater with about 6% of the national park being submerged, and animals from the national park are crossing the highway in search of food and higher lands.